Russiada ahanba oina nuclear submarine ahum Arctic unmarakta matam amatada phawgalakhre. Russian Navy gi itihasta ahanba thawdo oina nuclear power na salaiba submarine ahum khak Arctic Ocean gi yamna thana kuppa unmarakta matam amatada ising manungdagi phawgalakhre haina Navy gi commander in chief Nikolai Yevmenov na phongdokre. Meter chahum rom gi akoiba area da submarine ahum du matam amatada meter 1.5 rom thaba un thugaiduna mathakta phawgalaki. Exercise adu amka 2021 haibadi RD Polar VR haina khangnaba comprehensive Arctic expedition gi saruk amani masi haukiba tang kundagi France Joseph Lenda Russian Navy na sathaduna lakmani. Expedition asida military amasung civilian personnel chatruk ki mathakta amasung military amadi special equipment amasung weapon makhan sani rom puthokli. Yevmenov na phongdokhiba matungina umka 2021 asida event nifu humdoi leiri masigi manungda kunthra manga di loisinkhre hairi. Expedition asida yamna sophisticated oiba Russian MiG-31 fighter anikhak atiyada thau halaba matungda North Pole gi geographic point lalaga paiki. Nuclear submarine amana unmakhada torpedo kapagi practice su tauki. Russian Navy na tungdasu Arctic expedition gi thabak tawgani haina Yevmenov na haiki. Atopu pao mana COVID hengalakba Union Health Secretary na siar lawduna state amasung UT tarani thoiga loina na mifam pangthokre. COVID-19 gi case samne hengalakpa amasung sibagi sang wangkhalakpa na maram oiraga Union Health Secretary Rajesh Bhushan na ngasi siar lawduna laibak asigi state tarani thoigi additional chief secretary sing principal secretary sing amasung secretary sing municipal commissioner sing amasung district nifu taruki district collector sing loina na high level review meeting ama pangthokre. State tarani thoya duda Maharashtra, Gujarat, Haryana, Tamil Nadu, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, West Bengal, Delhi, Jammu and Kashmir, Karnataka, Punjab amasung Bihar yauri. Niti Aayog ki member Dr. B.K. Paul su review meeting aduda saruk yaki. Mapung phaba wafam thamnaraduna state singna leibak sida cheiwal sida COVID ki case angak phangna hengalakle amasung sibagi changsu wangkhalakle haiki. Leibak sigi district nipu tarukna tha sida hengalakpa apunba case ki sada humdra mathoi aduga sibagi changna sada humpumapan saruk yari. Hariba district singa sigi manungda Maharashtra da kuncha taruk haukiba cheiwal sida leibak sida ayambana soklaba mafam kunmanga dagi sada yangkhai mapan dasmik nipan gi report laki. State sing amasung UT singi COVID-19 gi sohalaba mafam sing hena kupna neinaduna phanglakpa maruoiba statistics sing adusu mifam aduda puthoktuna khanaki. COVID-19 na sikhiba singi manungda sada maudragi changdi chahi nifumanga gi mathakta leiba mioi singda oiri. State sing na phanglakpa report ta sada maudradi section lai aduga sada maridi ta sengna face mask sing ubi. Virus asi changlaba mi amana numit kunthani gi widow parrot ta changchatta atopa mi samri gi sungna tarukta COVID-19 sandokpa ngami. Masi tongan ba section thorang lokhalabadi yamna hanthanba ngami haiki. Ani subawek ki wakhalon asi COVID ki sunaba chana lonchat yautaba amasung ground level da containment amasung management strategy watpa mafamda leiba mi singi marakta hena sandokpa thengnei. Maramaduna hariba district ni phutaruk asida makha tana leptana numit 13 ni asi kanaba khangna containment amasung contact tracing yauna akanba action lokhatpa changi. Satharakliba virus ki sen asi thadanaba mamang sehida tawkhibagum thabak paikhanaba akanba recommend tawkhre. State sing amasung UT singna COVID laichat asi chapchana thingnaba amasung management tawnabagidama khongthang manga paikhatgadabani. Masigi manungda test tawba hengatpa isolation tawba amasung contact tracing tawba COVID ki chana kanglon ngakna satpa district singda vaccination tawbagi chang wangkhathanba yauri. Chennai, Mumbai, Kolkata amasung Karnal da matik chaba vaccine sing leire amasung mathau taba state singda numit khudingi sijananaba thorang tawre. Atopa paw mana Yaosang-da MIYAMDA SOP ngaknaba CM Yaosang-kumai pangthokpada miyamna COVID-19 gi chanaba lamchat sing haibadi SOP ningthina ngaknaba Chief Minister N Biren na MIYAMDA appeal tawkhre. CM Secretary tangarang pangthokhiba press conference amada Chief Minister na mathaki wafam si phongdokladuna mahakna hai COVID-19 laisat ki second wave state khara da lakliba sigi yenglaga Manipur da su wave asi yorakadra haibagi mipaiba leibana leingakna Yaosang-kumai ga mari leinana thabal chongba sumang lila pangthokpa amadi isai nongmai gi thoramda athingba thambani. Leingakna lokhalakliba thorang asi Yaosang-kumai manungda state asida COVID-19 laisat amuk sandorpa thingnabani. Leingakna lokhaliba thorang asida miyamna mateng pangbiu haina su Chief Minister N Biren na phongdoki. Mahakna makha taraduna leibak sigi state kharada hokiba numit kharani asida COVID-19 laisat nauna sandorpagi chang asuki matik mipainingai oiba changda hengelakle. Maram asina miyamna yamna hena maru oidabada mi ka hena punba thabak sing tawbiganu haina su appeal tawki. Yaosang sports pangthokpada kari event haploidabage amadi sili lakniba singna kari thaurang lokhatkani haibagi matangda state leingakna mangjona na guideline thokre haina su Chief Minister na pankhi.